Sa konferans de pres azordi la, zisteman, pe montre 3 an sindika inn tap tou laport minis Nando Bodha, ki a sak fwa ki nou zwenn li, li ranpli nou vant ek bann deklarasion de bonn intansion. Me pena okenn swivi apre. Pou fer swit de sa, depi 2015, nou rod enn rankont avek le minis Bodha e nou demann li apel enn tab ronn lor linpak ki metro pou ena lor sekter transpor piblik. Linn zwenn nou, linn dir wi, dan enn mwa, nou dir zot, nou gagn 4 an inn pase. Pena okenn diskision, okenn konsiltasion ki pe fer lor kan metro rantre, ki pou ariv travayer transpor. Ankor plis, seki le minis Bodha ti anonse ki pou ena 79 sofer ki pou gagn formasion par bann Singapourien pou zot vinn sofer metro. E sa bann sofer la, zot pou sorti dan, zisteman, bann konpagni de transpor piblik. Nou ariv an fevriye. Sipoze metro bizin an septam koumans roule piblik, an zin pou ena bann tes. Ki sa 79 sofer ki finn swazir la, nou pa kone. Eski inn swazir, eski bann Singapourien pe donn training, nou napa konn nanye. Donk, zordi nou dan enn espes obskirantism total. Donk, o nivo de la CTSP, e ki nou pou zwenn nou avek dot sindika, nou kone ena bann sindika dan ZEF, nou tou nou problem komin, nou bizin fer koz komin. Dayer, nou deza finn fer enn aksion komin. Lansien HR manager, Misie Persem, ki inn ale zordi, ti pe refiz ki ena prezans negosiater, e la ZEF e la CTSP, tou nou bann afilie, nou ti refiz pou al dan negosiasion kan negosiater pa la. Finn dir, bon, ok, negosiater pou vini, me toutswit apre, mo dir ou, inn gagn enn an inn pase, okenn reynion pa'nn apele. Donk, zot pe insilte nou lintelizans. Nou pe fer enn apel o minis Bodha, avek enn mesaz bien kler, napa pran travayer transpor pou bann inbesil. Nou'nn ouver laport o dialog, li'nn zwenn nou, apre basta, sanz sa latitid la, revinn lor latab e avek dignite, konsider ki bann travayer transpor, se ne pa bann travayer ki ou kapav manipile kouma ou anvi. Se sa nou mesaz.